Presiden sekaligus calon presiden petahana Jokowi ikut mengomentari sikap sang rival Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto yang menolak hasil penghitungan suara pemilu 2019 karena dinilai banyak kecurangan. Ya, itu serahkan semuanya ke KPU, kepada penyelenggara yang punya kewenangan, serahkan ke KPU, ujar Jokowi seusai menghadiri buka puasa bersama di kediaman Ketua DPD RI Usman Sabtaodang, Jalan Karangasem Utara, Kuningan, Jakarta, Rabu 15 Mei 2019. Menurut Jokowi, kalau ada pelanggaran seperti kecurangan, sudah ada mekanisme pelaporan yang diatur oleh undang-undang. Ya, semuanya kan ada mekanismenya, semuanya diatur konstitusi, semuanya diatur oleh undang-undang, semuanya diatur oleh peraturan KPU, semua mekanismenya ada. Jadi, mestinya semuanya melalui mekanisme yang sudah diatur oleh konstitusi, tuturnya. Sebelumnya Prabowo menyatakan sikap menolak hasil penghitungan suara pemilu 2019 yang dilakukan oleh KPU RI. Prabowo menegaskan menolak segala penghitungan suara yang dilakukan secara curang. Tapi yang jelas sikap saya adalah akan menolak hasil penghitungan suara yang curang. Kami tidak bisa menerima ketidakadilan dan ketidakjujuran, kata Prabowo saat berpidato dalam acara mengungkap fakta-fakta kecurangan Pilpres 2019 di Hotel Grand Sahid Jaya, Jakarta Pusat, Selasa 14 Mei 2019.